Good. Mangani. Yeah. A ni yele service tolo eish mfundhisi va ri ni ta vitana vanghana va hina so mehe ni teka wehe ku byela ku hi ya le service leyi ku hi ta fika hi endla mhaka ku kwale wa twisisa ku ri se loko hi fika le swi ta hi nghena nyana hi nkarhi nyana wa xidyambu nyana ku ri loko se hi fika le hi kota ku tshama nyana ndzhaku nyana. Wa xidyambu nkarhi muni so? Kwalaho ka ma 7:30 nyana so. Okay. Yeah. A ni ta ni ri. A ta vona wena. Musi bibele na yona mangani? Bibele. A mhani la kaya swa kereka swa hina la kaya. Hayi, kumbe hi ta va hi karhi hi hlaya leyi. Okay. Hi mangenge rito ra Xikwembu fa ri tsakisa ku dlaya fa ri khata ngopfu. No vona na vatswari va vanhu kani va karhi va yi bana mavoko va yima va se kwalaho ku kombisa ku ya a ri strong kambe rito leriya. Musi hi famba swin'we bra. Hi famba swin'we swona. Okay, famba swin'we bra. Oh, me ni sa kwini? Kerekeni. A kerekeni? Ni ri famba man. Humi famba. Humi famba. Wa ni humi famba. Okay. Yeah. Hey, yeah. Wa vona n'wananga va na vuxisi ngopfu va ndzi Bibele na. A wu na swa nchumu mhaka ya nani, ku va mhaka ya vuxisi ntsena. Loko u va landzelela, hayi. He Mangenge. Mundzuku ni ta pfuka ni famba ka ha ri mpundzu ende ni ta heta vhiki leyi ni yaka kona. Musi i kurini muti lowuwa u ta sa u wu vona u ti hlayisa wehe wexe. Swakudya swi kona mutini a ku xoti nchumu. Ni ta tlhela ni vuya ni kuma swa ha ri kona swa ha sele swa ha tele. A ni lava ku byela sweswo. Lexi nga kona ku byela ka xona i ku mi nga se mi siringa lani la kaya. And then na lava tibibele a na ha lava ku va vona va kandziya la kaya la. Okay. Wa ni twa musi? So leswi a lava ku byela swo sweswo. Bam, people, what? Man, imagine that I'm going power. Na matimba ngome. Na power. By the power. Power. Na power. Nimkomba sweswi. Yeah, let them komba sweswi. And me I'm team ku na power. I mali lava ku sungula la. N'we vuyela na hi mali leyi ni mi komba swin'wana swi nga mi tumbelela. Va bipo washa. Mi nga wa ri ta n'wi vuyisa sweswi. Mi ta n'wi vona, ta n'wi vuyisa phela. Va bipo washa. Ndla kahle mo nchini ringe. Va bipo washa. Ekwi. Va bipo washa. Ekwi ngoko. Ekwi mfo. Ekwi. Oh itabuya. Atawuyonga munhu ekwini. Ana majiko mbuyisi pe. Mbuyisi ekwini. Ekwini mizedwa. Nga wa tabuya. Itabuya ekwini. Mbuyisi mu. Ke isugena meleka ka ko. Ntambuyisi. Mbuyisi. Enfo mbuyisi mfamisa sososwa. Mbuyisi soso. Mbuyisi. Ali na majeko. Wena majeko mbuyisi. Kusulanya na nkarhi. Asilo nkarhi man. Uza lwana fo. I tikhoma nhloko mara i ri swi la nkarhi swilo sweswo. Tabuya. Itabuya nkarhi muni rini? Koko ish. Ani akupona poteni. Nga fambi makarpa nga fambi. Mbuyisi. Nga fambi makarpa nga fambi. Mbuyisi. Makarpa nga fambi. Urilele mbuyisi. Mbuyisi. Ayi mbuyisi. Ena majiko mbuyisi. Na msana famba. Nga famba, nga fambi. Nga fambi. Nga fambi. Ni lava ku dyondzisa n'wana luya hi ku se i kurini a ni ri ku sunguleni mi te hi ku wa ha ri ntsongo ni yimanya malembenyana. Hi swona ya n'wi amukela. N'wini wanga se ni fanele ku hatla ni muka hi xihatla hikuva loko ni languta ku na tisayini leti ni kombisaka leswi kaya a swi tshamisekanga. Ni nge he ngheni matini hikuva ndzi jahile. Hi swona ya n'wi amukela. Exi lexi a xi kona. He Manganga. He Manganga. Manganga. Lukutele baba. Manganga. Baba. Ana ka mhandzi yin'wanyani laha. Yi kwihi? A ku tisiwa hawani. I fike a teka mhandzi liya a huwa hi yona se a nyamala mina mhani swi tiku ndleke yini. Hi masi wa wani? I mfana luya a te na bibele. A ni ku byelanga ku a na ha lavi munhu wa bibele laha mfana loyi a na ha n'wi lavi laha. Mi ni byerini. Swi ri tindleve leti a wa ti twi kahle leti. Va phemese nchuhi na ku chuha vanhu se va ni hehla va ri mhe ni nyamalarise xiwawani ni me a ni swi tiyisa so hi lo huwa yo mhandzi liya ya nyamalala na yona. I ri nyamalarini? E. Se a vulavula ni endla yini wena? A ni na mun'wisi. Tshama hansi hi vulavula n'wana. lava u ni bela nyana favor nyana yin'wanyana yitsongo so. Ya yini? Ku na ntlawanyana yin'wana ni nga ka wona my boy. Wa yini ntlawa kona? A ntlawa wa kona wu kahle ngopfu mfana wa mina. Loko wo nghena ka wona i ta fuma. Wa swi vona loko ni famba laha a na ha ku lunghisela swona ni ku lunghisela ndzhaka ya kona. Ha swilo swa kona loko i lava ku ya matikweni a swa ha zi swi lava transport ni kumbe xihahampfhuka wo haha kunene kumbe nyamalala kunene. Wa pfumela n'wananga? Hayi swi ni joyini. Okay, chomi ya wu ta hi vuyisa laha ka mina la ku ba mina xinari. Loko u nga lavi sweswe swi vula ku i ta n'wi vuyisa. Ni hlamba mavoko a na ha yi ngheni. Mara hikuva ku na ndlela yin'wana mi nga ta n'wi vuyisa mara. Hayi loko i nga lavi ku joyina mehe ni hetile. Ni heta kwalano. Okay ke. Ze a joyina ke. Wa vona mfana wa mina i tirhile kwalano.